Alhou she, akhomqo, atsa lakhi ighono ikhonei keu lono Alhou tsa gabesü ningu shi kumtun chani. Ithei asüchodo hipau lo timi kutomo no aküpülü küxü lo aveu izükeu ani. Tiye kungugha lo ingeghenguno. Timi kutomo no kümsükeu no ino ilo haye kilive aye. Ino chuchokeu, ino shochokeu, ino ovekeu pasü lhoksa küxü xüchekeu tipau kilive aye, niye kungugha lo venani kugha shiani. Ino aküxü hipau xikithevena shiapaye, niye kungugha lo venani kugha shi kümsani. Bible no pikeu kumoe. Punu kithemo kelo ye, khumu Alhou ye kipelo ilo mlae pi. John atsa kivi aketo 3 lo julo. Punu kithevekeu ngo, xikithevekeu ye kütake. Tighenguno ishi hipau atsa ikhonei keu lono pini shiakeu ye. Kishi punu kithengikea. Ti akuna khoto. Punu kithemo ye kungugha lo umoi ipi ani kemu punu kithekeu ye kishi punu kithengikea. Punu kithe ipi akeu ye. No ye kucho kucho no Jisü Khristo no oxine kümtsü pano xapuluvetsü ipi no pululani ma. Ipu Jisü Khristo wu achipi kalkeu Jisü Khristo ye khilemu küxümo ke. Jisü Khristo ye khilemu axine shimo ke. Ike kughou Jisü Khristo no oxine pano puluvetsü akeno, pau achipi kalvekeu tipau gabesü pano otsüke ipi no ye tipau ikhilu ani kema. Timi kutomo no akighini shikelo, niye küpülü mike pi ani kemu timi kutomo no akighini shikelo. O, niye axine mike, niye otobo chimo ke mike. Ipi pi akeu ye, Jisü Khristo ye oxine xapu pano thivetsükeu, Jisü Khristo no oxine puluvetsükeu tipau, no ite tipau pulo lamo ke. Ikemu aküpülü ipi akeu ye, aküpülü likhi no Alhou mlo kikhi shinani, only faith can please God ipi akeu ye, no ye Jisü Khristo no oxine kümtsü puluvetsü akeu no, no ye akumto shi. Le, no ye kuno akumto shi, no ye aküpülü lono, o, niye Jisü Khristo vecho no achipi kalvai, ipi no tipau pululani kemo ye. Punu kithe ipi akeu ye, Bible no pikeu ye, atughu akiniu Corinthian aketo 5, ajo 17 no pikeu ye, if any man is in Christ, he is a new creation. Kuno Khristo lo ani keno, pa ye loxü kithe shivai, ishi pi. Ike loxü kithe shinikeu, loxü kithe shivekeu tipau gabesü punu kithe ipi ani ne. Ike punu kithe ipi akeu ye, kughou Jisü Khristo no oghenguno, ninguno ovekeu Friday lo, ninguno Good Friday, Easter Sunday, ninguno kuholuva, ipu tipau vecho no Alhou tsa ghi kutomo chuluve anani. Ike ninguno hipau vecho no mütsümishei ithiveni shiakeu ye, kughou Jisü Khristo no Calvary lo pano agha shipüzü, ni xine ghenguno pano thivetsü keno, ni xine kümtsü, ovekeu xine, itehi xine, ighinikeu xine kümtsü Jisü no xapu Calvary no thivetsü ipi, no ye tipau pululani kema. Kughou no tipau pululuva keno, no ye o aküxü akau, Adam vecho no ighikeu tipau ye, Khristo vecho no kishekhavai. Ipu Khristo no oghenguno thivetsü pu, pano aküthüni xü ithuvekeu vecho, ite ye, no ye Adam vecho kumove apu, no ye ite Khristo vecho no, Khristo gabesü the second Adam ipi, Apostle Paul no kimiri tsükeu tipau ani. Ike ninguno hipau vecho no vethala keu ye, Adam atughu ye kishekhavetsü ai Khristo kithi vecho no. No ye, nono axine shivekeu ghenguno, nono küxü vekeu ghenguno, nono axine mshivekeu kumo ke. Ikemu nono axine mshivekeu ye, no ye Adam ghenguno ke. Ike kughou nino Khristo shou pululuva keno, Khristo no ixine ghenguno Calvary lono thivatsü ke ipi pululuva keno, Adam tipau ye kishekhavai. Ipu Khristo no akithi shou toluve pu pano xü ithuvekeu tipau vecho no, loxü kithe shivai, ningu ye Khristo vecho no loxü kithe shivai. Ike Rome aketo 10, ajo 9 lono pi akeu no, if you confess with your mouth, okichi lono nono pipheve aye. Omlo lono pulupu, okichi lono pipheve aye. Amlo no ku pulula bane je, Khristo no ixine kümtsü puluvetsü ai. Ipi ti pulo bange. Jisü Khristo no oghenguno thivatsü ai, ino thikepu shiakeu, axine jume ye akithi, Bible no pikeu ye, Rome aketo 3 ajo 23 no pikeu ye, Rome aketo 3 ajo 20, sorry, Rome aketo 6. Rome aketo 6 ajo 23 no pi akeu ye, for the wages of sin is death. Axine jume ye akithi. Ike nono thimasa, ino thimasa. Kughou ningu ye axine mike. Ikemu opelo thipe mo nyaye, ipelo thipe mo nyaye, Jisü Khristo no ozükhoshi, izükhoshi pano thivetsü ke. Cho, axine jume Jisü no puluvetsü ke. Ike tipau nono tipau pululuve pu, Jisü Khristo ye akithini Alhou no xüpüthuvetsü ke, ipi nono tipau pululuve, okichi lono tipau shupheve aye, no ye khalvai. Ipi Rome aketo 10, ajo 9 lo pikeu toi. Nono omlo no kuchou kuchou nono tipau puluvena shiapaye, Eno tipau shukphe shiluvena chepai, no punu kithe vake, no kungugha lo ni pitsake, no yelo khe kithe shivake ipi, hipau gabesü, akhomqo lo piptoni chani. No kungugha lo nge ghenguno, o likhi nono, ighono timi kivishi, lai, ighono nono akukuholo u, nono azni, nono ighono pakta keu, alo keu, khe khipu, kungugha lo unye pi kümsa ghaye, Bible no pia keu kiqi lo tiye kumo vai. Ephesians makeu do 2 ajo 8 no pikeu ye, "For by grace you have been saved." No ye kupu kini vecho no no ye khalvai. Ishi pa ne. Tiye aküpülü vecho no. O likhi, not that, and that not of yourself. Tiye nono qelki kumo mani shi. Ningu ye khakulu qenye ono pukaptsan shi. Ikemu Bible no pi akeu ye, khakulu ye kümsagho ke pani. It is the gift of God. Hiye kümsagho, Alhou no kümsagho tsükeu ke. Ike kümsagho pi akeu ye, nono aküpülü tipau aghive, o hine Jisü no puluve tsa ke. Very simple. Kungugha lo nkeu ye kushoktsü kumo kene timi kutomo no. Kungugha lo nkeu ye ighono kushoktsü ke ishi pi kütsü chekeu tiye aji pi kumo. Ampeu Jisü no pikeu ye. Aye kha chekeu kümtsü lo lo, eno alo kivi tsa pikla lo. Go spread the good news. Asütsa kivi eva ngene. Kungugha lo nkeu ye kushoktsü eva keu ye asütsa kivi kumo kene. Atsa tipaqo ye pikla kemu. Ikemu kungugha lo nkeu ye Jisü Khristo vecho no, Jisü Khristo no toka kümtsü shipkuvai. La Jisü Khristo no thingela. Hiye shipkuvai, ishi pikeu ye. Kungugha lo unge ghenguno. Pano, timi no, akhine jume thive kepu shakeu, Jisü no toka kümtsü pano puluve tsüpüzü, pano shipkuve tsüpüzü, ite ye isho pulukeu, Khristo pulukeu vecho no, kungugha lo ulunai ipi, tipau, Ampeu Jisü Khristo no khakulu kümla mla khive tsükeu tipau tsa kughape sükanye. Tighenguno, akhomqo, kungugha lo nkeu kushoktsü kumo kene, kungugha lo nkeu ye, Jisü Khristo vecho no unange, kushoktsü pu ye, Jisü no shiva tsa ke. Tighenguno, kungugha lo nkeu ye, Jisü shou pulupu, nono Jisü Khristo shou puluvena shipa ye. Khristo no ghenguno thiva tsa ke, Khristo ghenguno ike ni akhinemu kumo ve ake. Ni ye akhinemu kumo ve ake, ikemu ni ye achipi kalva ke. Ina alokeu ghenguno ni achipi kalve keu kumoe. Khristo achipi kakulu. Pano ikhine pano puluve tsüpu, pau achipi kakulu itsükeu vecho no, ni achipi kalvai, ipi nono ti puluvai, no ye küpülümi ke. Ipu tipau vecho no khalu no ye. Alhou no kümtsü kümgha tsüpe. Amen. Ishi Alhou tsa chiluvekeu lo, nono kuchou no Jisü Khristo no ighini no thivetsü, Jisü Khristo no ighini kümtsü pano puluvetsü no thivetsü keu nono pulaye, ishi no no khakulu po shiluvena nge. Punu kuthengu ye kushoktsü kumo ke. Ipu punu kuthengu ye nono kuchou no pululuve, nono mouth confession, okchi lono omno no pulupu, okchi no puluvaye, no ye punu kuthelvaye. Nono pulagha ye khakulu keni, ipa peghi shipeni chani. Ishi tsala lono. Ishi tsala lono. Jisü Khristo ye. Jisü Khristo ye. Impiu. Impiu. Ilhou. Ilhou. Ikhakulu ke. Ikhakulu ke. Pano ighenguno. Pano ighenguno. Calvary lono. Calvary lo. Agha shivetsü ke. Agha shivetsü ke. Paye. Paye. Akithi thekhiveno. Akithi thekhiveno. Akithini. Akithini. Khithughive ke. Khithughive ke. Ino pulani. Ino pulani. Nye punu kitheva. Nye punu kitheva. Nye khalva. Nye khalva. Amen. Amen. Nono hi puluvena shipaye, no ye punu kitheva ke. Ike opelo, kümaghi shilupeni ke, Alhou tsaibo gabesü, shikumtolani. Amen. Amen.